Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вытъёссылэсь бадӟым люкетсэс Москвае келясь улосъёслы федерал юрттэтлэсь быдӟалазэ мукет сямен лыдъяны быгатозы. Та сярысь вераськон мынӥз Федерация Кенешлэн комитетаз. Отчы пыриськиз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез, бюджетъя но коньдон ужпумъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез Софья Широбокова. Со люкаськемъёсты элькунмылэн та ласянь дасям катчектосэныз тодматӥз. Шаермы арысь аре уногес выт бича. Соин ӵош ик ялан йылэ центре келяно коньдонлэн люкетэз. Кылем арын, кылсярысь, 40 миллиард манет Москвае кошкиз. Субсидиосын но трансфертъёсын шаерамы отысь 12 миллиардэз сяна ӧз берыктӥськы. Югдурез тупатон понна улосъёслы юрттэтэз лыдъян методикае воштонъёс пыртоно, одӥг кылэ вуизы комитетын. Адямиослы асьсэлэсь ужзэс усьтыны уногес луонлыкъёс кылдытоно. Ужтэк кылемъёслы юрттэт сётон сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешлэн президиумаз. 2009-тӥ – 11-тӥ аръёсы шаерысьтымы 8300 адями аслэсьтыз ужзэ усьтыны юрттэт басьтӥз. Солэн быдӟалаез 67 сюрс манет. Туэ элькун бюджетын та ужпумлы 5 миллион манет котыр уксё чакламын. Со ог 80 адямилы юрттэт сётыны тырмоз. Нош асьсэлэсь ужзэс усьтыны мылкыд карисьёс шӧдскымон тросгес. Соин ик ужъя министерство та ужпумлы чаклам коньдонэз ватсаны куре. Президиумлэн ёзчиосыз пумит ӧвӧл. Но соин ӵош ик ужтэк кылемъёслы интыяськыны мукет амалъёсты но эскероно, лыдъяло депутатъёс. Туннэ секыт аслыз адямилы ужаны самозанятостьын. Со должен и поттыны сое, со должен и сое вузаны. Со, конечно, специалист должен луыны во всех направлениях. Соин ик большегес, наверно, учкыны кулэ именно предприятиосын, кытын сое можно лэсьтыны. Вот сельское хозяйствоын, шуом, со ик ООО-ос туннэ вань, СПК-ос. Может быть, отын дополнительно направлениос усьтыны кулэ. Шаерысьтымы лымшор ёросъёсын тулыс тудвулэн тужгес шуэрес вакытэз ортчиз шуыны луоз. Отын улӥсьёс ву тудӟонэз ыштонъёстэк потыны быгатӥзы. Но сюлмаськытӥсь учыръёс вал ик. Можга ёросысь Мальчик гуртын бадӟым ву сэрен тымет кыриськыны ӧдъяз. Но юрттӥсьёс дыраз вуизы. Кызьы но маин гуртоос тыметэз утизы, тодӥз Роман Вагинов. Шуныт куазь но зоръёс ас ужзэс лэсьтӥзы ик. Лымы туж ӝог шуназ, уно пичи шуръёс тыметъёсы дыртӥзы. Синкуспын Мальчик гуртысь таиз тымет но тырмиз. Вузӥбет чыпетэз нуыса кошкыны дась вал ни, шуо адӟисьёс. Но юрттэт дыраз вуиз. Ӝыны нунал ӵоже Николай Ляминлэн бригадаез тыметэз кужмоятон бордын тыршиз. Чапак татын гуртоос лэчыт визьмо луэмзэс но возьматӥзы. Туж шуак ву ӝутскиз, рыбакъёс звонитьса веразы но, техника ӝутӥм, звонитьтӥ Вершининлы, директорлы. Тракторъёс ӝутӥм, сразу сопа пумтӥз, бульдозерен гудӟыса ыръям, золгес, юнгес интытӥ, сэре татчы Аскытӥ вылтӥз кошке вал, кыед нуллӥм. Вылтӥз но кошке вал? Вылтӥз кошке вал, туж зол. Сюрес лэсьтӥсьёс туннэ но уг оско та учырлы. Ма кытысь таӵезэ адӟо, дамбаез кыедэн кужмоято шуыса, куспазы серекъяло гуртоос. Но тудвуэз дугдытыны вормизы. Озьы ик чапак та ужасьёс Можга – Вавож трасса вылысь выжез но утьыны быгатӥзы. А тракторен воксё кышкыт но, сюрес уг адскы вал кытчы мыныны. А ву улын ваньмыз? Кӧня часозь кызьы ужады? 11-озь, уйинозь. Секыт учыр кылдӥз Дэри ёросысь Старый Михайловское гурт вӧзын но, ивортэ МЧС. На сегодня там тоже дорога восстановлена, отсыпана. Вот сегодня эти мероприятия там уже будут закончены. То есть дорожное сообщение. Министерство транспорта, дорожного хозяйства там все силы свои бросило. Дорога восстановлена, сообщение. А по Берри Хиллз, значит, дополнительно там проложены ещё три трубы. Тоже ситуация стабилизировалась. Та вакытэ тудӟись вулэн тужгес секыт вакытэз пыр уйпал ёросъёс пото. Отысь Чупчи шур вылын но йӧ вырӟиз ни. Вань службаос талы дась, секыт учыръёс кылдыны кулэ ӧвӧл, ивортэ МЧС. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сьӧлта ёросысь Югдон школаын 40 арлэсь кема ини музей ужа. Гурт, школа улон, вашкала арбериос, династиос — ваньмыз сярысь ивор басьтыны быгато татын дышетскисьёс. Котыр улос, удмурт кыл но литература, классной часъёс ӵемысь ортчо татын, музей комнатаын. Узыр материалэз аръёсын люказы быдэс гуртэн. Али но кинлы маиз жаль ӧвӧл, ваё. Кемалась ик ӧвӧл татын кылдӥзы валес, вашкала сямен вырем шобретъёс, пичиосын улон дӧдьы. Али бадӟым уж мынэ гуртысь ӧжысь но ужись ветеранъёс сярысь ивортонъёс люкан пумысен. Тодматскомы ожын но ужын ветеранъёсынымы, кинъёс соос, каллемен бичаськом со сярысь выль материалъёс. Ваньмыз ӧвӧл на татын, раз музеймы вообще-то кемалась ни шуыны, шуом, кылдэмез ини, но материалъёс каллен, каллен бичаськом арысь аре. Тырмытком шыкысмес. Шаерамы ужзылы сюлэмзэс сётӥсь тужгес усто выжы семьяосты быръёзы. Династиос куспын вожвылъяськон нырысьсэ радъяське. Ар куспын котькуд ёросын тужгес адӟем кармон выжы семьяосты быръизы ни. Дэбес ёросын тужгес устоен пусъемын Зар-Медло муниципал кылдытэтысь Пономарёвъёс. Маин висъяськиз та семья, тодӥз Анастасия Тутаева. Талэн пиезлэн таиз нылыз луэ. Нылпиосыныз одӥг ӝӧк сьӧрын кенешыса пукыны 85 аресъем Капитолина Андреевна понна лыдӟ-сузьымон, шумпотон. Нуналлы быдэ ваньзэсты огазе люкано вылэм, шуэ. Но со понна луонлык ӧвӧл. Пиналъёсыз 12 кузя, пӧртэм гуртъёсын, пӧртэм каръёсын уло. Нунокъёсыз, правнукъёсыз нош оглом 50 кузя люкаськизы ини. Чисто назы соос монэ уважать каро. Одӥг пол но, ноку но малы сомында вайид, возьдаськиськом но, шуэ, мон ачим возьдаськыса ветлӥ, тас шуозы, малы милемды сомында вайиды шуса но. Спасибо пиналъёслы, ноку но номре но шуэмзы ӧвӧл. Туж умой улӥсько. Выллем потэ только. Секыт ке но вал, пиналъёсыз ог-огзэс гажаса будӥзы, бадӟымъёсыз пичиосызлы юрттылӥзы, ачиз нош кышномурт кузпалэныз ӵош уен-нуналэн гурт возёсын тыршылӥз. Мынам четвёртойысь потӥ ке, четвёртоез соку ик вал кытки, отысен ужаны тӥямын но мон дугдылымтэ на вал, пенсие потса но ужай на эшшо. Пинал муртлэн анай-атаез шоры учкыса сямыз кыда. Пономарёвъёслэн выжыязы но озьы ик. Пиналъёссы чылкак ужлэсь кышкатэк будӥзы. Вӧзазы-кыдазы нунокъёссы но. Али тросэз Зар-Медло муниципал кылдытэтысь Калинин нимо гурт возёсын тыршо. Кылсярысь, тани таосыз нунокъёсыз кизён-калтон вакытэ арлы быдэ азьветлӥсьёс пӧлын. Папе тракторен ужал, сьӧраз азьло ветлылӥз, сэре мар-а, аслам но потӥз ужаны техника, дышетски трактористлы, шофёрлы. Мон ужасько КамАЗэн. Ужам, зерно октӥськом, силос октӥськом. Братъёсы тракторен ужало. Папе тоже, маме осеменатор. Семьялэсь сюлмысь тыршемзэ муниципал кылдытэтын дунъяло, соин ик элькун вожвылъяськонэ но пыриськыны юрттӥзы. Йылпумъянъёсты кема возьмано ӧз луы. Дэбесысь выжы семьяос куспын Пономарёвъёс тужгес но трос мурто гурт котырын ужась династия шуса пусъемын. Ог-огмесмы ум ке валаське, шуом, тани гинэ. Юрттын чортӥськом, валэктын. Мон бадӟымгес, а мар-а, тани племянникъёс юаллясько сойзэ-тайзэ. Деревняын улӥськом бере, дак со пинал дырысен, наверно, дышемын музъемен вырны. Али Пономарёвъёслэсь ужамзэс но лыдъянтэм трос вормонъёссэс элькунын чаклалозы. Матысь дыре шаерысьтымы тужгес устооссэ, куинь выжы семьяосты быръёзы. Соосты тужгес но трос вормонъёсын, данъян кагазъёсын пусъем выжы, тужгес арлыдоез выжы, тужгес трос мурто династия номинациосын но коньдонэн пусъёзы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дылето благодатной тылэз ваёзы Удмуртие Быдӟым нуналэ. Ижысь но Удмуртиысь митрополит Викторин авиакомпанилэн кивалтӥсеныз Александр Городиловен пумиськылӥз. Соос тылэз вайон но кышкыттэмлыкез радъян сярысь вераськизы. Дылето тыл быдэс христиан дуннелы дуно луэ. Сое оскисьёслы сётъя Иерусалимысь патриарх. Дылето тыл Христослэсь улӟемзэ возьматэ. Адӟисьёслэн верамзыя, тыл васькон дыръя паймымон учыръёс луыло. Сюсьтылъёс ас кожазы ӝуатско, тыл пиштэ, чилектэ но мукет. Дылето тылэз Удмуртилэн шоркараз авиакомпанилэн рейсэныз Москваысь ваёзы. Со нуналэ ик 14 часын Ижкарысь вань черкъёсын Быдӟым нуналлы сӥзем вӧсяськон ортчоз. Отын дылето тылэз вань вӧсяськисьёслы сётозы. Удмуртиысь кылӥсьтэм но тужляб кылӥсь егитъёс кёрлингъя Россия ӵошатсконъёсы пыриськозы. Та спорт амалъя сӧсыръёс пӧлын ӵошатсконъёс кутскозы 14-тӥ оштолэзе Москваын. Удмуртилэсь данзэ отын утёз кылӥсьтэмъёслэн 15 номеро школа-интернатысьтызы кёрлинген шудӥсь команда. Со туж пинал на, кык ар талэсь азьло гинэ кылдэмын, но та дыр ӵоже кӧня ке Россия вожвылъяськонъёсы пыриськылӥз ни. Таизлы но рос-прос дасяськизы. Берло кык арнязэ Чекерил спорт огъетын нуналлы быдэ быгатонлыкъёссэс волятӥзы. Дасясько ӵукнаысен ӝытозь, малы ке шуоно, выль ай со сыӵе спорт. Командаязы пырисько школаын дышетскись пиналъёс но, выпускникъёсмы но, ужась егитъёс но, ваньмыз кылысьтэмъёс. Малпаськом, нылпиосмы сыӵе дано инты басьтозы шуыса. Потому что мар ке борды, уж борды кутско ке, соос ведь пока сыӵе умой результат уг басьто, соос уг дугдо. Малпаськом, быгатозы шуыса. Ӵукна понна таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе туннэ нуналды. Тунсыко мед луоз, ӟеч луэ.